ХӀара урс машен чу дуьтуш ду. Здрасте. Дита, сиденье буду. Вайна тахана апрель беттан 13-гӀа де ду. Вай тахана дуьххьара лаьцна некъ Ӏалашо хуьлу хьуна аьлча. ХӀинца йо деношкахь хье ца луш, и метта лахчохь некъ чекхбаьккхина девлла вай, оцу Ӏоман тӀера миндар юххе кхаччалц. ХӀинца цхьана масех дийнахь и шор баьччу тӀехь иштта къахьоьгуш бу вай накъостий тахана, цига хьалабахана шайн болх беш бохкуш бу уьш. Вай йо меттигаш хуьлу аьлла, иштта буххал дӀадоьдуш, цхьана заманчохь хилла, шен некъ кхаьчна ду. Цу тӀе а девлла, хӀинца лаха чу а диссина, вай дисочул, вайна дис дезачул чу а диссина, кху тӀехь некъ йисина йолу 400-500 метр хӀинца кху бухалахь и тархь йолу меттиг ю хӀара, бухалахь ю. Цигара хьо хьавогӀуш терхьера иштта 30 метр лекха тарх тӀе Ӏоттало хьо, вай некъ иштта 20 метр тарх тӀе Ӏоттабар сецна бу цигахь. Бухалара хьал некъ баккха хала хир ду, тӀе тӀулгаш экаш баккхалур бац, кхераме хир бу. Вай хӀинца аса проблемна эр ду-кх вай, участок цу тӀогӀула тӀедуьссур ду кхузахь, вайна хьалха проезд яьккхина иштта чу а диссина. ТӀаккха цу тӀе отбойник, вай техника дӀа тӀе а йигна, Дала мукъалахь, цу тӀехь дехьа а, сехьа а, иштта некъ и тархаш юха а еш, цу тӀехь болх бан дӀадуьйлур долуш ду вай деношкахь, цундела хьалха шозза кху чу а воьссина хилла ву со хӀинца тахана, и болх хӀинца и техника хье ца луш сехьа яккха еш йолу дела, лаьррина шадерг муха мичахь хӀун ду, мичахь дӀагӀорта дезар ду, онда мичахь хир иштта тхайн талламаш беш цу тӀехь, цу агӀон тӀехь иштта и болх бан Ӏалашо а йолуш чудуьйш ду-кх. ХӀара Шерип ву хьалавеана тахана, Шерип, со, хӀара кегийрхой эцна чу а диссина цига хьовсахь ду. ХӀара шиъ воьдуш чудуьйладелаш, и муш тис ца балийта, ге олуш шаьш диккара дӀахьарчеш бохкуш бу-кх цунна, изолента а хьарчдеш. Иштта болх ма бойла, Дала мукъалахь, дӀа чудуьйлур ду. Де а хаза ду тахана. Шерип, вистхилал, алал хьайна хетарг. Вай тахана арабаьккхинчу некъах. Вай арабаьккхина некъ хӀуно чӀогӀа хаза некъ хила безаш бу, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. БӀаьсте ю яллуш лаьтташ. Декаш вуно хаза бӀаьстенан олхазарш ду. Кхезаре баккхаш болу, хьуьлла лаххо дӀабуьйш болу оцу безамехь некъа тӀе. ХӀокху шане техника чу йоссу цига и талла йоккхуш ду тхо. Керла меттиг долуш чӀогӀа хаза хуьлу. Иштта хаза де ду-кх тхуна тахана нисдаларг. АлхьамдулиллахӀ. АлхьамдулиллахӀ. ХӀинца бисмилла даьккхина Делан цӀарца дӀа чудуьйлур ду-кх вай, Дала мукъалахь. ХӀинца дӀа чудуьйлур ду-кх тхо, Дала мукъалахь. БисмиллахӀиррохьманиррохьим. Я АллахӀ. Арабоккху некъа тӀехь беркате хилийтахь. Гуан, хьажал и догу шуьйра тача хилла и, цхьана заман чохь. ХӀара ду-кх хӀинца тача. Иштта дӀадоьдуш. Кху тӀуххалани, Дала мукъалахь, тхайна чу диса. Некъ боккхуш, техника чу яккха, некъ боккхур бу хӀокхуш. Баш дукха къахьега дезар долуш хӀума дацара. ТӀаккха кху юкъахь хилла ву со, маситтаза а, ша грунт бац, онда яц кхузара. Дала мукъалахь. Я меттигахь йо дукъал дегӀа дора. ХӀара гуанара керла Черчилль аьлла хьанкхуш. Гуан. АлхьамдулиллахӀ. Иштта хаза шуьйра а долуш, хьалхалера тача дуккха юкъа волу хьадогӀуш. ХӀара хӀинца некъа тӀехула тхо, суна схьахетар, эзарза дӀасадахана хир ду. Цу тӀехь дӀасавуьйцу цкъа а яра, кхузахь яра, хир дара, хила мегара кхаьа цкъа а олийна дац тхо. Цхьа ши бутт хьалха, кхо бутт хьалха хир ду и. Иштта цкъа со чу а воьссина лелла со кхуш. И техника чу яккха аьтта мичахьаш хир дара, некъ мичахьаш баккхалур бара хьоьжуш. Тхо иштта ахча дуьсуш ду. Шаьш некъ хьабалеш болчу уровень тӀе кхаччалц. Кхин цхьа 200 метр чу дала деза тхо кхуш. ТӀаккха хӀорш хьабохуш вай накъостий бу. Ша яхана. Ларш ю. Меттигахь цхьа шакепара хӀума карийна тхуна чӀогӀа хаза. ЧӀогӀа исбаьхьа хаза сурт вара. Аса хӀинца тӀаьхьа юкъадаьлла дош ду, и нартол олуш. Кхуза хьалха, кху лам чохь Ӏийначу наха шолгӀа Ӏуьрг олуш хилла иштта-кх. Арка йолчу меттехь. ХӀинца кхузахь орамаш ду шуна, де ког дӀакхетта. Анда, воккха ву? Кварц. И чу бахана болу мош буй, и хьалаца. Из. Халес, ита. Буйна ба? Ши илац ву чу. ТӀаккха ша ду. Хаза иза цхьана пхьарс тӀе цхьа го баккхийтина тӀаьхьарсича иштта дика хир дара. Кхузахь. Дика ког дӀахӀотта меттиг шуна. Кхузара чу хьаьжча-м эрчо ю цигахь ерг. ХӀун яц? Баш эрчо яц. Ког дӀахӀуттийна кхузахь. Со акхъяьча кхин. Мила ву, Хьамзат, Шерипа валийтал хьалха. Дика чу йиъа. Хьаэца. Со дукха виссина. Дукха лело. Хаза воккха саг дийца. Цунна тӀекхаьчча. Шерип, а весана? Хьамзат. Телефон теха ца луш, Хьамзат. ТӀулгаш оьхун цига шу. Аса велча. ХӀинца и муш ахьа а узба, хьа а баккхий. Хьан ваьлла, Хьамзат, хьан баккхал и муш? Сан накъост иштта тӀехула сехьа болуш бу. Со бу хулани. Кхуш некъ дегӀа баккхалур бу вац хьош. Хьан вогӀуш вара. Дала мукъалахь, вай кхуш некъ дегӀа баккхар бу. Кхузахь дика некъ хир бу. Баккхалла ма хир ду база дича. Ну, далахь, баьккхина баьлча онда а болуш, дика некъ хир бу. Вуно чӀогӀа хаш метта волу бохуш хир бу. ТӀаккха, ну, цхьа хан-зама яьлча, телевизор чохь аса роликаш гойтуш, хӀара некъ боккхуш, баьккхина баьллачул тӀаьхьа хьехарш дан нах хир бу шорта. ХӀара кхин хила сан магал чӀогӀа чолгӀа а онда меттиг ю, ша биг тӀуг болуш. Далахь, Дала мукъалахь, некъ боккхуш волчу стагана Дала гӀо до. Иза тхуна оха масийтта зийна а тхуна Дала гайтина ду и ша деш хилар. ХӀунда аьлча инзаре чӀогӀа чолгӀачу меттехула тӀе веана шу некъ баккхалур бац, и эрна къахьоьгу бохуш, и хабарш дуьйцуш, дукха некъаш даьхна кху ГаланчӀара кӀоштахь. ХӀинца хӀара некъ, хӀара меттиг бахьана долуш, 4-500 метр меттиг бахьана долуш, совет Ӏедал долчу хенахь кхуш некъ баккхалур бац аьлла, дехьаш дӀа а бирзина дӀавахана бу уьш. ТӀоххалани, аса шолгӀа Ӏуьйра буххала а бовлуш. Вай Дала мукъалахь, Делан гӀонца йо меттигехь къахьоьгур ду. Дала вай хьоьгучу къах бахьана а дина, вайга кхуш некъ боккхуьйтур бу-кх Дала мукъалахь. ХӀинца и долчу хьа а даьхкина. Йо меттигехь дукха хьалдойла Ӏаш ду тхан хӀара. ХӀинца аца Хьасан олуш болу Ӏам лаьттинчухула хьавогӀуш вай дуьххьал долу дукъ ду-кх. Кхузахь хӀинца хьал муха ду хьуна аьлча, долахь чохь хьагуш лаьтташ, аца газовикаш дӀахӀоттийна техника, цара ахьа биргӀанаш ю, ялхара боьду некъ, дехьа терхи ахьа боьдург юха, ГаланчӀожа Нашха хьалабоьду некъ гуш бу кхузахь. Хьо дуьххьале дукъ тӀехь леш ду тхо йоккхаза хьалдойла. ХӀара хӀинца тӀаккха Гезари, Масарш олуш йолу Черчи а лел, таш ду-кх. Кху тӀехула дукъ тӀехула хьадогӀуш ду-кх тхо. Иштта дӀадоьдира. До дехьа. Иштта 50-60 метр дӀадахча. Аьрру агӀо. ХӀара экханна тача. Некъ болчу агӀо дегӀа довла. Тхеш довлахь тхо а цига дегӀа довла хьовсур ду. А, вел? Чу ма вадалахь. Хьамзат, ву чу вуш? Шериф, и моральная поддержка Ибраимович дика муста чу вуси? Поддержка, ЦӀерш яха йиш яц. Ма бар. Йиш яц. ЧӀогӀа оьшура. ХӀинца хьабаккха вай муш. Хьамзат, йоккха аьтту агӀо долу, га хӀума хьалацалахь хьайна. Иштта дика йогӀу хьо чу вохуш, хьо чу воло. Дехьа ца чу веанарг мел хала яра. А меттигехь жима ларлур ву. Жима хьайн муш малбайти, дӀа чу кхоссало эцциг. Муш малбалий. ТӀуг бохун, тӀуг бохун, тӀуг бохун. И до буьххьера чу дишта тхо. Иштта 130 метр чу дисна тхо. ХӀинца йоккхаза Ӏадисча, хӀокху кепара сурт ду кху бухалахь. АлхьамдулиллахӀ. ХӀара нартол гина, шолгӀа гера вай кхунах, вай дай шолгӀа ма-хиллара. ХӀара ю-яц хууш нах хир бац-кх, хӀунда аьлча адам лела меттиг яцара тхо догӀуш ерг. Меттиг шен тхай некъ дегӀабаккхар, иштта, маршрут билгалйоккхуш, хьовса хьалдевлла. Кху юкъа лелаш ду тхо Ӏуьйранна дийна. ХӀинца некъа тӀе долу йоккха меттиг ца йисна тхан. Жима дегӀадоьлча некъа тӀе хьалдовла. Экха лелла кхуш, чирчий, масаре ларш ю. Дала мукъалахь, тхо дегӀадер ду. Шериф, нийса бухалахь хьех юй хаьа хьуна? Дера ю, мел яьккхинарш ю ала. Давай. АлхьамдулиллахӀ. Делан сурт ду. Я АллахӀ, хьуна бу хастам. Тхо тахана кхуза дахкийтина, тхо кхуза кхачийна. Кхачийтина. Фантастические виды горной Чечни. Один из самых красивых районов не только Чеченской Республики, но и во всём Северном Кавказе. Галанчожский район. Сегодня мы были в очередной экспедиции или поход, как угодно можно назвать всё это. Но факт, что мы сегодня обнаружили фантастически красивые места здесь. Это сегодня вторая арка, что мы обнаружили. Первая была не таких больших размеров, но это просто огромная. Она высотой где-то метров 15, шириной где-то метров 9-10. И рядом с аркой, за аркой, с этой стороны арки везде имеются огромное количество пещер. Как небольших гротов, так и довольно-таки больших пещер. А вот это идут наши товарищи, участники сегодняшнего нашего похода. Но целью сегодняшнего нашего похода было определение маршрута, где пройдёт дорога. Это тот самый злосчастный, так сказать, скалистый 500-метровый участок. И мы сегодня вдоль и поперёк обследовали этот участок, определились с маршрутом и попутно обнаружили вот эти сказочно красивые места. Шайга хӀума ца олу, шайга хӀума ца олу. Шерип, тахана арабаьккхинчу новкъана дохко хӀума ца ваьлла? Яла. ХӀара цхьаболчарна хин йолу хӀуьттаре яц хезар. Оцуьнан мах бан а бац кхузахь хӀукъу къахьегча. Хьамзат, чу ма вахара орца. Орца, и виъанчул хӀунда ца виъ ахь? Орца, Хьамзатан тӀехь вула. ЧӀогӀа тешнабехк беш меттиг ю и. Хьамзат чу хецавала, Ӏинна вуьйцуш вари хаьа орца. И меттиг яц, и тӀулгаш доьлхуш меттиг юй. Эцу меттиг шайна хахкур ди чу вахара. Дияш вал, дияш. Иштта дечу хало чоккхуш хьалавала. Алхьамдулиллах. И догӀар сиха девлла тхо. Кхуш ца девлла, и догӀа буххул чу диссина. Делахь ма хила меттиг иша. Дала мукъалахь. ХӀу дина, кхуш тхан техника дехьа а яьккхина, дехьа сиха довлийла ю оха кхузахь. ТӀаккха Дала мукъалахь, иза дехьа чу а диссина, болх дӀаболор бу кху кхузара. Дика чу а диссина, массанхьа хьовса а хьовсий, сиха девлла тхо. Кхуш дехьа вала жима хала хир ду. Дехьара меттиг ша чӀогӀа хала, чӀогӀа онда хала тӀулг болуш. Делахь, отбойник хилахь, Дала мукъалахь. Цхьа КамАЗ ю, йоккханиг отбойник хилча, къамел хьадойтур дацара оха. Делахь, отбойник хилча, доккха ма долуш ду-кх. ХӀинца сиха девлла. ХӀокхуза лаьцна ду тхо. Ю, машен ю орца? Синца со дӀагӀур ву, ю машен яьллаш хьагӀур ву, Дала мукъалахь. Алхьамдулиллах. И дӀога аса буххул дӀа а дахана, я меттара тхан машен дӀа а хӀоттина, иштта чу а диссина, некъа хьожуш цига лаьлла, чӀогӀа кӀадбелла, сиха дехьадевлла, хьаладевллера, я Рендик ватар, Ӏадлан, Шамхан хилла, ГаланчӀожа хьалавахаш. ХӀокхара йо меттиг машен тӀехь хьалавали, хьала ца валийна, гӀаш кхуза валар волуш вац, и Дела реза хуьлда шуна. Дела реза хуьлда. Дела реза массарна хуьлда. Некъо чӀогӀа аьтту бу. Дала тӀаьхьа беркате вайла. Дела реза хуьлда шуна, некъ дика хуьлда шуна. О, некъ дика хуьлда. Хьадика дайла. ХӀинца аса Грант тӀехь, и дӀогара хьалавали цара со, жима машен хала йоккхуш хьала. ХӀара некъ иштта цхьа ший мос болх беш волу машен эр ду-кх вай, царна дика некъ бу хӀара, кегий машенаш чӀогӀа хала некъ бу хӀара, цундела Дала мукъалахь, Дела шен дуьхьа, вай буххалани, вуно дика цхьа нийса ирхо а йоцуш цхьа чӀогӀа дика некъ боккхуш ду-кх. ХӀинца Дала мукъалахь, сан машен хьалалатина, ахьа ван сайн накъостий хьалабалор бу ас. ТӀаккха ГаланчӀожахь болх беш волу вайн накъостий гӀур ду-кх. Дала дахийтахь.